Hello Mising régam, silok anu video so appíng kumríksudung, odokké appíng aila dupéi, odokké ngolu sin aila dung. Aila dula silok lokké ngolukké jatra arombho. Mane bari ager sé. Bengenapuli bomtung dekko. Silok lokké prothom jatra arombho ebong, lebom ebong. Odokké doying sin moja blendo. Kapé mosudak baiya? Silo sanong piyo. Ngo sanong lo san kam piyo. Odokké sé Bengenapuli kídídé. Odokké sé ek balting ko, mane ekta gamlang ko. Odokké dé nan bísin bomkabong, bísin ekta gamlang ko bomkang. Odokké bari supak ngolu gídubong. Nolu sin léngkanyé video sé appíng last pé katíla lutoka. Kapé kapé lédagji nolu appíng léngkanyé. So guys, supak ngolu finally bari sopé gípítubong. Odokké élé babu rosi tíggelang as bígla dung, mane line line pé sida sida pé lepayé, émpila bí rosi ki tíggelang okaila dung. Nangol ki bígla dung, odokké sé tongi talé barsal dungku. Odokké silo aipé doying dung. Hato guys. Doying so lela lela masong puli kídí sém kinmabong. Lela homna kita homna doying da ko lepayebong. Odokké sé nan bí kuthi kídí jamna dung, kamonai na dém bím. Bengena lenai. Bengena lenai. O, ngunmung na lagi tu, aiko borta melo minai baiye. Odokké sé bengena kídídé moja kang puliyé, aipé kangkano dung. Duita gamlang ko. Gamlang émdakso, gamlang émdakso kinmabong. Ngolu gamlang émdak so dutang ko. Odokké puli kídí sé to pura mojan puliyébong. Itu guys. Lekano dung moja dung. Odokké élé babu bíkbom telubong nangol ki. As kídí parilu. Odokké sapé sé bari panam jegobong. Odokké ngolukké élé amdanga, amdanga. Édé sile tu bau dung amdanga okoye am. Senior sém bari oka am letu, odokké sé duné kídí sém bariyé. Ei bosor mane am kídí sé aipé kangkano ném pidak. Odokké silo ngolukké puli legodé. Émpila ngolu porok apin koin bomdung, aríg so oyin dém kai apin dém baru ukum holokké bom dém tak. Oko porok dulu kampon munang. Alo kampon munang haba bule nol dak. Lupo bule nol. Odokké supak nan bí lego yém da puli dém, nolum sin léngkanyé dé kalo tak video sé appíngé. Odokké sé puli kídí sé jat jat puliyé dung. Amin minni kamtung nan bí. Odokké sé supak nan bí legot dubong. Lenam appí dém turmolang kamto. Ektang koi simoyo kamto. Manying guys, mane ektang koi sitoma moja kang manying ké okai dé. Bengenapuli kídí dé. Ei bosor sin édémípé, aidopé. Ashirbad ko bilangka, tato yayo bulu. Puli aimolangka, ayom dek dek ko emolangka. Oke, sé legot pom dubong. Édémípé lugela. Kapum tarum domoyoka. Turmolang kapí dém. Odokké silo sapé sé lepai. O, lokké bong, o, lepai. Dek lepai silo. Sémpé mane ek jupa, ek jupa ka supak sémpé line pé lebom tergiyébong. Odok guys, supak ngolusin alagare galugam gagel mosusuke supak ngolusin lepaibong. Odokké tel tongi talang duné. Rei tobo. Lebom paibo. Relet tobo. Odok guys, supak ngosin ready tabo. Alagare galuk gelang. Odokké supak sé bengena bomtubong. Ngosin supak lebom yibong. Selo lebom kata. Guys, ngolukké sé puli lebom dubong. Nan bí jikitobong, nan bí ek pati hikabong, odokké supak sé ngolukké nyai bí, bísin ngolum puli, bengena puli lebokol gídung. Ajjok deri kam kang gínam dé. Lebo do nyai? Lepodung, lepodung. Oh. Lebo ngunna ngunna lebom na gídung. Odokké élé dung ako, élé bí besi tengor bad dung, gada tha élé bí. Bai pa slow. Odokké silo nyai mo ngolu porok bal doboye. Dorai nyai. Doyenna dobo mulu. Doboyenna. Legot do dodagai boda. Silo puli legode. Émpila porok baye. Odokké sémpé lebom dubonna. Kusere susere okom healing mang du pé direct lebomna gídung. Local pé émna. Doné dé pura moja moja dobé iyé. Lédung gubor har malík iyé kubona odokké sé letubong. Sokké lupé. Odokké sé pati so ngo lebomna gídung. Odokké télé ekdom té dui pati ko letubong. Odokké sé ngoluké baideo ledung. So kato legon né dé. Odokké puli keren sémpé kopak dokwang kolo. Kurgela sémpé métung, mane anchel ludo pé émna. Saoni dopé rokompa dusuk sudung hémma mulo doye karak. Odokké sé ngoluké Susti baideo. Susti baideo? কেনেকুৱা লাগিছে? মজা, মজা। মজা? Seret kama alag. Alag seret duna. Bísin ba dokwang ko mato. Dokwang sé so side mato. Saoni do. Édé ma puli sanpa gíku. Gadho, pura gadho dung bí. Bí lebadai sama bidung. Odokké sé ngoluké babu sati bombido. Doi dok silo bila sati ako bonyi ko lukka ko sati buma bidung émna. Okom tílu dung. Sang tílu dung, tíboye. Dodori. Odokké supak sé doi kato no puli kere sé ajo ko taple émna dungap dung. Ako lupa. Tabla dungap dung sé bula ko si yum dang air palang, odokké ro air do moja pé tetu tetu jara duye ko supak mane doi kato no bí kala dungap dung. Mane tumpiram duna sémpé. Leto baiya. Sang tílu dung, sang ko. Tíba ma leboto. Odokké guys, supak ngo sang lapoi kul tongyel dungka odokké saoni mane uyum olo tíye ko sadam. Odokké sardak baru barise, dupo dungano dak, moja ko sar sardak. Guys, supak ngolu satang ko tíla supopé, jirai podung ajo ko, doi gam dong pila sa típoye. Odokké guys, ngolu ekta hos ko lengap to, odokké sé ako oino hos ko. Koyo lobong letilai dung pigela. Ngo lenma abonna. Ngo video rubin kama je ngo amme rubin ngo rubin kakuma. Odokké supak doi besi la saoni saoni sém lel gídung. Odokké supak ako lem leku. Silo mane aipé doi dung. Apa saoni duga dung, tele buli duga dung. Saoni saoni ono leporu bona. Oko oko sa, oko sa dekhabo ne. Ebu, oman pa putara, hakruk arera, hakruk putara. Tele bu, putage tapot tusudda. Oko kabin ayaran. Sebu puta banda aya rak bona oman muncul tele tapot tusudda nga. Supak ngolu apin dodung kubong. Sel okai jabor inge. Marsange. Odokké porogatine. Rajige. Nol tinga dekko haluguti. Édém bulum kanggela porogatin dekki. Mojap katung. Nye dopodun? Dopodun. Are namdung ko nol dodu. Oke, nan bulu bap bulu odokké dé. Takoi dudu napeng dongap do toke baiya. Dopodun. Bím bikan mangai aipé elara gai bí. Lebat samang bí. Odokké supak sé ngok bag dé, odokké sé aru tani anyang ko doda édém bulum tubin lengaptung. Odokké supak ngosin dopoye, apeng dongap tubong, kono tubong. Odokké guys, supak ngolu apin dobut tubut gela ko lekol gelen tak kubong. Mane yupong ako, jirai pong ako. Apin do gelang dekko yuptoku. Te rikdung kate kotka kotka lungai da. Yumi pito mane. Yumi pito mam da ke ngo yupto baru ayo pai. Ami che bingge kang. Odokké ako supak ngolu lepoi ku. Puli kiri sa langkol gelen tuku saoni sama tungai. Puli kiri daku sémpé mage mage gaku. Sé gamla sokre adai mara odokké bulu tu ekta ko tungai da. Odokké la anyi ko lellung. Oke babel pati bek bite lubong. Guys, ngolu lena apa sé saoni saoni gangam da dungap dung kusok kusok. Odo guys, supak ngolu puli dém lengapto, lengapto mane yampo sin lepai ko. Odokké silok lepenam lengapto bona, odokké aru butam ge lepai ko. Odokké aipé yumdang air kabong, yuma kangko. Dupuriya time do yuppo sutoku, doyila dekko yuptoku. Odokké silok video so kapé kato appeng comment do lubilangka. Odokké ngolu appeng supak gíye kubong. Odokké tila nyik dak. Bula alak mopu sunga amnungku. Nan bulang nyai bu. Odokké silok video cegong aboi guys. Bye bye. Appengém tata.